Nos tin kuminsá kaminda pandemia start 2019, kaminda despues esaki gobièrnu a inisiá, gobièrnu anterior inisiá e trayekto, kaminda nan ta bai hasi petishon pa fondo di likides, mirando ku nos pais den momento ei no por a apsorbé e krísis ku tabata mustrando di bira grandi kada dia, di kual nan a inisiá ku esaki. E fondonan rekerí ei tabata sigur pa paga e asina yamá nou pagonan di onderstand, debenan ku gobièrnu por ta tin i esun di mas importante tabata pa paga ámtenarnan. E nan a inisiá ku e promé tranche, despues di esaki a bin e di dos tranche. Na momento ku e di dos tranche a bini, gobièrnu hulandes, den e kaso aki pa 5 mei 2020, a manda un karta. Dor di e karta ei, nan a disidí bini ku kondishonnan. Anto na momentu ku nan a bini ku kondishonnan, nan a bai over na e asina yamá generieke voorwaarden voor de landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten, di kual nan a pidi e tempu ei pa verlagen di e 25% di Statenleden en ministers. Anto nan a pidi tambe pa kita for di un pakete di arbeidsvoorwaarden di alle medewerkers den semi-publieke sector, overheidsbedrijven en publiek gefinancierde stichtingen en overige instellingen. Esei tambe nan a pidi e tempu ei, anto nan a pidi un punto masha importante, kòrda bon, 2020 nos ta, nan a pidi algu masha importante ku ta e slide, por fabor. Nan a pidi pa maximering van de arbeidsvoorwaarden van topfunctionarissen binnen de binnen de semi-publieke sector, inclusief overheidsbedrijven en publieke gefinancierde stichtingen en overige instellingen die voor minimaal voor 50% gefinancierd worden vanuit de begroting. E sobrá mi no ta sigui lesa esei, bo sa mes por tuma nota di dje. Dikon mi ta para keto kina un ratu? Pasobra awe ta esaki ta e problematica cu nos tin. Esaki ta riba mesa, anto na momento cu nos logra pa kita esaki, nos por sigui cu tur trayecto cu ta pidi.